Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí onoráre aziya diyan WhatsAppor important setting-ore daháiyum. Diyan WhatsAppor important eén ekkán setting, eén ki buli hoilé, zodi onor nombor honó uggúa maincóttu táke dé hoilé, onor bondú bandóttu zodi táke dé hoilé, ítara one ze honókkán hazor ottór mazé, ze honókkán bestor ottór mazé zodi ítara onoré call mari mari zodi WhatsAppor mazé zodi zalat dé hoilé, ehón ki goríban? One zodi ekkán zodi setting gorí don dé hoilé, ítara call mailleyó onor ere call no aibó, call no daháibo, fore zaiyóre one saít faribán call íba, honó notification no aibó. Tóile énnan gorá foredde hoilé, onottún ki gorá foribó? Foila first WhatsApp zibá asé, WhatsAppor mazé ki gorá foribó? Onor WhatsApp zibá asé, WhatsAppor mazé dhukíba goi. WhatsAppor mazé dhukonor for ibár mazé OK diba ya. OK donor for onottú ki gorá foribó hoilé, zibá niki setting asé ya, setting-or mazé ki gorí diban? OK gorí diban. Setting-or mazé OK gorí donor for, ere boóut dhoilla ki asé ya, setting asé. Añárattú honnór mazé za foribó hoilé, añárattú za foribó dé, zibá niki privacy asé ya, privacy-r mazé ki gorá goi foribó? Dhuká goi foribó. Privacy-r mazé dhukonor for, ekkána gorí lamamma lama foribó ya. Lamamma lamanor for, enór mazé zibá niki call hoiyóre asé ya, call ibár mazé ki gorá goi foribó? Dhuká goi foribó. Niki call asé, call-or mazé dhukílam bái. Call-or mazé dhukonor for, onorá beggúne endilla ekkán setting-ore ki gorí faribá? Lot faiba ya. Same endilla ekkán setting-ore ki gorí faribá? Lot faiba. Endilla ekkán setting-ore zodi lot fon dé hoilé, onor call-ore ki gorí rakíba dé? Silent gorí rakíba dé. Fore one zaiyóre zodi WhatsAppor mazé, WhatsAppor zibá call site asé, call-or mazé dahá zaibó, one íte zodi call dedde hoilé hazor ottór mazé, one ki no aibó, ere notification no aibó, call no aibó, one zettór mazé hazottú feri óiba, é somma ki gorí faribá, sai faribá. Ibár zodi ki gorí don dé hoilé, on gorí don dé hoilé, one énnan gorí faribá. Ar arekkán hotá óilde ki buli hoilé, e setting ennán fottí uggúa mobailor mazé no óibo. Zetará Vivo site-or estemal goré, Vivo site-or mazé no óibo e setting ennán. Kiyólla buli hoilé, zibá zodi añárattú on gorá forer, on íba gorá no zaibo. Zetará niki Vivo site ki no goré, bebohár no goré, tarár mobailor mazé ki goríbo dé, óibo dé. Aññí yó Vivo site estemal gorí dé hásá, kintu añár mobailor mazé noór, añáttu oinno uggúa Samsung site asé, íbar mazé noór. Arekkán onoráre, arekkán, ekkán setting tó already cec. Aññí onoráre arekkán setting-ore daháiyum. Baire aái zaigói. Añára ze cómor mazé data-re on gorí, wifi-re zettór mazé on gorí, añára zedún app asé, ín beggún active ói zagói. Ze cómor data-re on goríyum, é cómor mazé, ze cómor wifi-re on goríyum, é cómor mazé añára beggún ki ói zagói? Active ói zagói. Tóile aññí ekkán ham goittó sair, ham goittó uggúa app-or mazé, mone goró example, WhatsApp-or mazé ham goittó sair, kintu añáttu zodi beggún active ói zar dé hoilé ham noór. Ekkánottu notification aiyé, arekkánottu message aiyé, falana bibinno somossá gorí fare. Aññí onoráre eén ekkán secret daháiyum, ze secret zodi gorí don dé hoilé, one WhatsApp-or ham gorón dé hoilé, bana WhatsApp ki óibo dé? Active óibo dé. Bana ki óibo dé? WhatsApp active óibo dé. Énnan gorá foredde hoilé, onottún foila first ki gorá foribó? One zibá niki añárar setting asé, setting-or mazé ki goríban goi? Golíban goi. Golonor fore app permission zibá asé, ibár mazé ki goríban? Dhukíban. Dhukonor for app manager zibá asé, ibár mazé dhukíban goi. App manager-or mazé dhukonor for, one ze uggúa app-ore one active goittó sór, oinno app-ore active goittó no sór, onottú zibá niki, mone goró example dóro, example, aññí WhatsApp-ore ki goittó sair? Active goittó sair. Example, WhatsApp-or mazé dhukílam bái. WhatsApp-or mazé dhukonor for, zibá niki data use hoiyóre asé ya, ibár mazé ki goríban goi? Dhukíban goi. Ere one ennor mazé ailé mottor, one ennot ailé mottor tinná line faiba. Ekkán óilde SIM 1 faiba, SIM 2 faiba, wifi faiba. Tóile one zodi wifi zodi fon den hoilé, data, SIM 2 fon den hoilé, SIM 1 fon den hoilé, aññí eén ekkán secret ore dahím de, one bana kiyóre thík goittó son de, onor WhatsApp ore ki goittó son de, thík goittó son de. Ki loi thík goittó son de, ki wifi estemal gorí thík goittó son de, náki data estemal gorí thík goittó son de. One zodi data estemal gorí zodi thík goittó son den hoilé, ibár mazé oke gorí diba. Ar zodi wifi estemal gorí zodi thík goittó son den hoilé, ibár mazé ki gorí diba? Oke gorí diba. Tóile bana onor ki óibo, active óibo de. Onor bana sirif ki óibo, active óibo de, WhatsApp o active óibo de. One zodi añár channel or mazé zodi notun ói táikko den hoilé, first one añár channel ore subscribe gorí diba, uggúa like gorí diba, all button or mazé sip diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.